Okay, so naimbag nga oras yu amin gagayem ken kakabsat. At di tayo manen nga umay mangibasay ti maysa a danyo. Mairuknoy kadagiti padak aman norosoro. Happy Teacher's Day kada tayo amin. Daytoy danyo ket sinurat ni Raquelito Bisenal. Naipablaak iti Panawag Magazine idi Mayo 10, 2004. Daytoy ket napaulwan iti aprosam ti Masakbayan. Nakatagder ka iti sangot agdama nga anges. Ayat ken dayaw ti biag ti timek mo. Kinapudno ti kawes dagiti balikas mo. Bileg mo di agpatingga. Iwanwan mo't kararua iti nalinteg adana. Silnagam tilidem ti kinamaag. Kargaam ti taraon mabisin a panunot. Patignayem imam ang mga pros di mo. Pagsukisukem ti mata apagimbagan sa pasap. Lintegem galad a kidlo ken baribar. Sagaysayem buok tinatikaw nga utek. Sirmatam aprosan nat masakbayan. Pagwadan sumaruno ang kapututan. Wen sika aman norsuro. Yamanak iti ingay panagdengeg. Daytoy ni Rockstar Clicks. Thank you very much.